Lebih dari 1,1 juta pelaut Indonesia harus punya sertifikat penting COC atau COP sebelum mereka berlayar. Namun, hanya beberapa persen saja dokumen pelaut yang dilengkapi dengan tas safety. Map dokumen kru kapal hadir untuk menjawab masalah itu semua. Kenapa memilih tas dokumen dari kru kapal? Kita mempunyai tim quiz yang ahli. Mulai dari survei produksi hingga pengemasan dan packing sebelum diterima customer. Semuanya dipastikan aman dan terjaga kualitasnya. Sudah lebih dari 1.000 pelaut merasakan manfaatnya. Giliran kamu kapan? Buruan diorder sebelum kehabisan.